Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Baaux singx nzung gorngv taux Ziouv nyei hnaangx, baaux nzung gorngv taux ninh nyei aengx. Yiem ninh nyei nzueic haih cing-nzengc dorngx, ninh benx ziangh dorngx bun mbuo yiem, dongh mbuo duqv mingh taux tin-dorngh. Mbuo norm hnoi za'gengh njien-youh haic nyei hnoi, dongh mbuo duqv buatc Yesu, gengh maaih orn-lorqc, maiv maaih dorngx benx. Oix zuqc maaih zingh ziepc zuoqv hnyouv sienx longx fu-sux Tin-Hungh hnoi-hnoi. Mbuo buangv nyei kouv naanc gengh zingh nyei, weic duqv buatc Ziouv mienh doix-mienh. Dongh mbuo duqv mingh taux tin-dorngh, mbuo norm hnoi za'gengh njien-youh haic nyei hnoi, dongh mbuo duqv buatc Yesu, gengh maaih orn-lorqc, maiv maaih dorngx benx. Oix zuqc tiux taux duqv longx nyei ningc, dongh Ziouv Yesu bun nyei ningc. Tiux mingh oix zuqc mangc bingx Yesu, mbuo Ziouv haih mingh taux tin-dorngh. Dongh mbuo duqv mingh taux tin-dorngh, mbuo norm hnoi za'gengh njien-youh haic nyei hnoi, dongh mbuo duqv buatc Yesu, gengh maaih orn-lorqc, maiv maaih dorngx benx. Yie caux Ziouv jiu tong, yie gengh maaih orn-lorqc, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Ziouv meih gengh ceix fuqv bun yie maaih baengh orn, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Kaux Ziouv, kaux Ziouv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauv kaux nyei dorngx. Kaux Ziouv, kaux Ziouv, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. O za'gengh longx haic caux Yesu juangc jauv, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Yie nyei jauv gengh njang weic Ziouv zoux dangx ziuc, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Yie gengh maiv zuqc nzauh, yie gengh maiv gamh nziex, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Yie gengh duqv baengh orn weic Ziouv nitv jienv yie, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Kaux Ziouv, kaux Ziouv, Ziouv duqv sin nqoi yie zuqc nyei waaic sic. Kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fiem dongh eix, cingx jorm hnyouv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv mbenc ziangx bun mbuo zoux nyei gong. Dongh hnyouv fu-sux Ziouv, longc yie mienh cingx taaih Tin-Hungh. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec zoux. Saadaan oix daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Laaix zuiz nduoh zoux hnyouv hopv mbuo oix gunv mienh. Laaix ganh guaix maaih zipv mienh kuinx nyei waac. Kungx lorz sienx fim coux, naaiv se caeqv zaanv nyei gorn-baengx. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc zatv ganh. Maaih douc ganh nyei nza'hmien yaac zipv mienh kuinx mbuo. Zuqc daux gaux, doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux. Yaac nqoi eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo. Lomh nzoih bun Singx Lingh nziex jienv cingx haih dongh diuh hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm bun yie mbuo haih zungv yiem naaiv daaih juangc jienv fu-sux Ziouv. Laengz zingh nyei Ziouv bun yie mbuo haih juangc zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih laanh laanh haih maaih qangx longc ziangh hoc daaih fu-sux Ziouv. Yaac laengz zingh Ziouv nqoi bun yie mbuo nyei zingh nqoi daaih bun yie mbuo haih duqv zipv Ziouv zoux njoux Ziouv. Naaiv se longx jiex nyei zingh nyeic Ziouv bun taux yie mbuo. Laengz zingh ih ndorm bun yie mbuo yaac juangc jienv ceng taux Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yaac laengz zingh Ziouv dangh yie mbuo mv lauh duqv juangc jienv caux janx nyei jiu-baang yaac juangc jienv nyanc hnaangx. Laengz zingh Ziouv naaiv se biux mengh taux weic zuqc yie mbuo yietc zungv sienx kaux Ziouv Yesu, yie mbuo haih dongh diuc hnyouv nyei juangc jienv fu-sux Ziouv yaac laanh caux laanh jiu tong. Laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo hiuv Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv mbuox bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Ih hnoi hoc-dauh oc, Janx nyei waac gorngv the measure of unity, dongh diuc hnyouv nyei cih cunx ndorqc oc. Ephesians chapter 4 verse 13, John chapter 17 verse 23. So if you have your Bible, turn with me to those two passages. Janx nyei waac gorngv the measure of unity, dongh diuc hnyouv nyei cih cunx ndorqc. Ephesians chapter 4 verse 13, E^fe^so Sou da'feix zaang 13 yiemc. John chapter 17 verse 23, Yo^han Sou 17 zaang 23 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc oc. E^fe^so Sou da'feix zaang 13 yiemc gorngv, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv, sienx longx hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Naaiv mbuo nyei mouz deic yiem maengc naaic hnangv nor. Yiem Yo^han Sou 17 zaang 23 yiemc gorngv, Yie caux yie mbuo juangc maengc ziangh hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor. Naaiv ninh gorngv, Yie caux ninh mbuo, Yesu gorngv, Yie caux ninh mbuo, caux ninh sai-gorx mbuo juangc maengc ziangh hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor, weic oix bun ninh mbuo yietc zungv za'gengh dongh diuc hnyouv nzengc. Lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv Die paaiv yie daaih yaac hiuv duqv Die hnamv ninh mbuo hnangv Die hnamv yie nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Dongh mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh, hiuv duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh weic zuqc ninh mbuo maaih hnamv. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Mv baac yie mbuo zuiz-mienh hnangv naaiv haih dongh diuc hnyouv? Yietc dauh maaih nyungc nyei za'eix. Cuotv liuz yie mbuo dongh diuc hnyouv yiem Ziouv. Cuotv liuz yie mbuo dongh diuc hnyouv weic Ziouv, yie mbuo maiv haih dongh diuc hnyouv. Yie mbuo haih dongh diuc hnyouv weic Ziouv nyei waac, weic Ziouv nyei gong, weic fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh gunv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh dorh yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh, ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix zungv hnyouv mv henh, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic yiem ninh mbuo maengc fai maaih deix maaih sin zaangc nyei baengc, maaih deix maaih hnyouv nyei baengc, maaih deix maaih lingh wuonh nyei baengc. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc, yie sienx deix gorngv ninh mbuo haih tutv njiec ninh mbuo buangh nyei yiem Ziouv nzapc nzaangc jaax, Zaangc Diex, weic zuqc yiem Ziouv nzapc nzaangc jaax ninh mbuo nyiex nyei gengh haih heng njiec. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih tutv njiec nyungc-nyungc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo nyiex nyei, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo diev nyei yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih korv nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun Ziouv nyei waac haih bieqc taux ninh mbuo m'normh, bun Singx Lingh haih dorh yiem ninh mbuo m'normh taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo hnangv nor haih dongh diuc hnyouv yiem Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv yie mbuo baaux nzung gorngv dongh diuc hnyouv yiem Ziouv hnangv, mv baac yie mbuo zuqc ziangh yie mbuo nyei maengc dongh diuc hnyouv. Yie mbuo baamh mienh nduqc nyungc yie mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv se yie mbuo dongh diuc buatc Ziouv nyei waac, dongh diuc sienx Ziouv nyei waac, dongh diuc ei Ziouv nyei waac. Cuotv liuz naaic yie mbuo gengh mv haih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie doqc Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie porv nyei, Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv nduqc nyungc yie haih gorngv duqv zuqc nyei naaic doqc Ziouv nyei waac hnangv. Zaangc Diex, weic naaiv bun yie porv nyei waac tov Ziouv goux jienv, bun yie haih porv daaih ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux dongh diuc hnyouv oc, dongh diuc hnyouv nyei cih cunx ndorqc, mbuo hoqc taux dongh diuc hnyouv cih cunx ndorqc. Gorngv taux naaiv jiu-baang naaic, mbuo benx zuiz-mienh oc. Zuiz-mienh yietc zungv gapv zunv naaic, hnangv nor haih maaih dongh diuc hnyouv? Mbuo naaic gaax, yietc zungv zuiz-mienh yietc dauh maaih nyungc, yietc biauv mienh oc, zuiz-mienh gapv zunv zungv haih dongh diuc hnyouv. Yiem norm jiu-baang naaic maaih ziex buonc mienh gapv zunv naaic hnangv nor maaih dongh diuc hnyouv. Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc oc, mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv? Zoux haaix nyungc mbuo horpc zuqc maaih dongh diuc hnyouv fai horpc fim dongh eix? Horpc fim dongh eix caux dongh diuc hnyouv daaih dongh wuov joux waac. Hnangv haaix nor haih maaih dongh diuc hnyouv fai gorngv hnangv nor haih maaih horpc fim dongh eix? Liuz mbuo oc, hnangv dongh haaix nyungc oc, oix zuqc dorh daaih benx mbuo nyei cih cunx ndorqc gorngv, mbuo mangc gaax mbuo nyei jiu-baang mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih horpc fim dongh eix naaic. Dongh naaiv mbuo maaih dongh diuc hnyouv, dongh naaiv, naaiv benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, mbuo haih mangc duqv cing nyei. Yie doqc ndaauv nyei yiem E^fe^so Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc gorngv, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv, maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc, maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh nyei, maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Yiem a'jang yie doqc wuov deix Ging-Sou oc, juqv yiemc Ging-Sou, E^fe^so Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc oc. Mengh nyei mbuox mbuo gorngv, mbuo hnangv haaix nor haih dongh diuc hnyouv, hnangv haaix nor haih horpc fim dongh eix yiem mbuo nyei maengc oc. Sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv weic mbuo benx Giduc nyei sin. Weic zuqc mbuo, weic mbuo maaih nduqc dauh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, weic mbuo juangc maaih lamh hnamv yiem Yesu, weic mbuo juangc dauh Ziouv zaangc. Ninh gorngv oc, mv deix zungv fangx bun mbuo naaic, zoux haaix nyungc meih mbuo horpc zuqc maaih dongh diuc hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc oc, camv nyei mv dongh diuc hnyouv naaic, mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei. Dangh mbuo mangc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc mangc gaax dongh diuc hnyouv nyei Ziouv oc. Sorng mbuo mv hiuv duqv Ziouv naaic dongh diuc hnyouv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo gorngv mbuo Tin-Hungh naaic ninh dongh diuc hnyouv nyei, hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv dongh diuc hnyouv naaic hnangv naaiv sienx. Mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaic ninh dongh diuc hnyouv nyei oc. Yiem Tin-Hungh, joux waac Tin-Hungh nor, Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh oc, bun mbuo buatc duqv cing jiex mengh jiex gorngv dunh yunh jiex gorngv taux dongh diuc hnyouv. Oc, mbuo buatc taux Diex, Dorn caux Singx Lingh naaic, mbuo nyei Tin-Hungh oc, naaic bun mbuo mangc duqv cing jiex. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaic mbuo mv haih mengh baeqc gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh Tin-Hungh naaic, ninh mbuo juoqc setv, ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo zoux nyei gong, mbuo buatc Zaangc Diex zoux nyei gong, Singx Dorn zoux nyei gong, Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo buatc taux Zaangc Diex mbuo yiem loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac, mbuo buatc Yesu zoux nyei gong, doz benx dauh baamh mienh, mbuo buatc taux Zaangc Diex liuz Yesu daic liuz pa'nangh daaih, mbuo buatc Singx Lingh zoux nyei gong oc, bun mbuo yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh oc, hiuv zieqv duqv Diex, Dorn. Naaiv mbuo gengh hnamv zaaic nyei, zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh naaic, mbuo mv mengh baeqc jiex oc, weic zuqc mbuo mv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nzengc. Mv baac naaiv naaic bun cing mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic buo dauh benx yietc dauh naaic, dongh diuc hnyouv jiu tong zoux nyei gong, bun mbuo mangc duqv buatc nqaengc jiex gorngv taux gorngv Tin-Hungh naaic dongh diuc hnyouv nyei. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 4 gorngv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh Ziouv hnangv. Yo^han Sou 10 zaang 30 yiemc gorngv, Yie caux yie nyei Die benx yietc dauh hnangv. Yesu gorngv oc. So, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh naaic hnangv nor, weic Tin-Hungh oc, Diex, Dorn caux Singx Lingh dongh diuc hnyouv. Ninh zeix daaih maiv gunv maaih zuiz bieqc baamh gen daaih oc, zuiz hoic taux ziex nyungc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh dongh diuc hnyouv, ninh zeix daaih nyei ga'naaiv yaac dongh diuc hnyouv. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo hnamv zaaic nyei, nyungc-nyungc maaih ninh nyei jaa-sic, nyungc-nyungc maaih ninh nyei za'eix zoux. Mv gunv haaix nyungc saeng-kuv baac maaih, m'daaih hnangv mbuo nyei maengc nor, Tin-Hungh zeix daaih naaic maaih nyungc-nyungc maaih ninh nyungc nyei gong zoux, dongh diuc hnyouv nzengc. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem Ye^le^mi Sou 31 zaang 35 yiemc taux 36 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ziouv bun mba'hnoi lungh hnoi zanc ziux njang, yaac dingc bun hleix caux hlaax maaih yietc nyeic. Lungh muonz zanc ziux njang, ninh gorngv aengx maaih koiv, bun koiv jiex laangc mbui zoux-zoux nyei. Ninh nyei mbuox heuc Nernh Jiex Wuov Dauh Ziouv. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, se gorngv naaiv deix yietc zungv nyeic yiem nyei nza'hmien cuotv mingh, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun ziouc zutc mi'aqv. Yietc liuz maiv duqv yiem ninh nyei nza'hmien benx yietc guoqv mienh. Ninh gorngv nyei leiz nor, mv gunv gorngv Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv oc, maaih yietv maaih nyeic nzengc. Mbuo buatc oc, se gorngv mbuo baamh gen weic zuiz bieqc baamh gen hnangv, mv zeiz nor, se gorngv mbuo mangc longx nor, nyungc-nyungc maaih ninh mouz deix. Mbuo naaiv lungh ndiev naaiv ninh guinh jienv mingh oc. Baamh gen naaic ninh guinh jienv mingh. Se gorngv ninh guinh gauh siepv, gauh donc yietc kuv sim, mbuo yaac guinh ndortv nzengc mi'aqv. Ninh naaiv ninh nyei gravity, ninh nyei ziex nyungc jaa-sic nor, goux jienv mbuo, bun mbuo baamh mienh naaic, mbuo norm lungh ndiev naaiv oc. Mbuo buatc oc, lungh ndiev naaiv maaih camv norm nyei, mv baac yiem naaiv norm lungh ndiev dongh mbuo baamh mienh haih yiem naaic, se gorngv gauh fatv mv diev mba'hnoi, gauh go mv diev mba'hnoi, mbuo yaac yuoqv daic juangv daic mi'aqv. Gauh fatv deix ba'laqc yuoqv daic mi'aqv, gauh go deix yaac juangv daic mi'aqv. Tin-Hungh zeix nyei ga'naaiv naaic gengh dongh diuc hnyouv gorx, mengh baeqc gorngv ninh zoux sic naaic, mbuo mangc mv tong mangc mv buatc. Mv baac se gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh nor, mbuo buatc mbuo nyei maengc naaic mv maaih yietc nyungc ca'bouc cuotv daaih. Nyungc-nyungc naaic yiem Tin-Hungh za'eix, nyungc naaic dongh diuc hnyouv Tin-Hungh zoux nyei naaic hnangv nor, nyungc-nyungc maaih yietv maaih nyeic nzengc yiem naaiv baamh gen naaic. Nzunc baav naaic mbuo mangc taux mbuo gorngv, mv nyungc saeng-kuv naaiv naaic guaih zeix daaih naaic maaih haaix nyungc oc, naaic maaih nyungc zoux nyei. Mbuo buatc oc, even nangh nzung oc, maaih ninh nyei gong zoux. Yie jangx taux naaiv, yie gorngv taux nangh nzung weic zuqc haaix nyungc oc, weic zuqc dieh norm deic-bung ninh mbuo fuqv ndie oc, fuqv ndie ninh mbuo ndeic, ninh mbuo mv longc hnangv zinh ndaangc mbuo nor mbuo wetv mbuo jun oc. Ninh mbuo fuqv ndie, ndie zuqc nangh nzung, zuqc miev daic, nangh nzung yaac daic, nangh nzung daic mv haih gongx nie cuotv aqv. Hnangv nor nor mbuo buatc oc, nangh nzung mv zoux ninh gong, ndau mv henv aqv. Mbuo buatc taux nyungc-nyungc dorh faix-fiuv nyei sic maaih ninh ganh nyei gong zoux. Weic Tin-Hungh oc, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh dongh diuc hnyouv. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv, oix zuqc maaih horpc fim dongh eix, maaih dongh diuc hnyouv, maaih dongh diuc mouz deic, maaih dongh diuc ziangh, maaih dongh diuc zoux, weic bun mbuo nyei Ziouv nyei mbuox haih zipv njang-laangc. Mbuo mienh gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv haih maaih haaix nyungc mbuo zoux nyei bun ninh aengx gauh duqv njang-laangc. Ninh njang-laangc naaic buangv mi'aqv. Orqc, ninh njang-laangc naaic buangv mi'aqv, mv baac maaih eix leiz dongh mbuo mienh gorngv nyei waac, mbuo gorngv mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei bun Tin-Hungh duqv njang-laangc naaic, maaih eix leiz gorngv bun mienh haih buatc taux Tin-Hungh. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh orqc. Mv baac ninh mbuo buatc taux dongh zaangc Tin-Hungh nyei mienh, liuz haih aengx taux dongh zaangc wuov dauh Ziouv. O, mbuo dongh diuc hnyouv, Tin-Hungh dongh diuc hnyouv, mbuo dongh diuc hnyouv. Naaic buatc nor, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux taux naaic. Tin-Hungh se hnamv nyei gorn orqc, buatc mbuo maaih hnamv, naaic dongh naaic aqv. Naaiv naaic fangx naaic hnangv nor nyei, mv maaih haaix nyungc mbuo zoux nyei orqc, bun Tin-Hungh nyei mbuox gauh maaih njang-laangc, gauh tipv duqv haaix nyungc, weic zuqc ninh njang-laangc naaic buangv yiem ninh ganh. Orqc, ninh mv qiemx zuqc nyungc bun ninh maaih njang-laangc. Mv baac mbuo mienh nyei waac gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo jangx jienv hnangv nor, haaix zanc mbuo gorngv taux gorngv mbuo zoux nyei bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, maaih eix leiz gorngv bun mienh haih mangc duqv buatc Tin-Hungh weic mbuo ziangh, weic mbuo zoux nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, yiem E^fe^so Sou 4 zaang 13 yiemc gorngv, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx. Hnoi naaic hnangv nor, taux hnangv hnoi orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh haih dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn orqc, hiuv duqv Tin-Hungh Dorn, mbuo ziouc haih ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv camv gorqv, mbuo zuqc dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn orqc, mbuo ziouc haih ei jienv lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh yaac dunh yunh hnangv Yesu Giduc nzengc. Mbuo mv zeiz dunh yunh hnangv ninh nor, perfect, mv zeiz. Mv baac dunh yunh mv joux waac naaiv, mbuo mienh nyei waac naaic, dunh yunh naaic janx nyei waac heuc mature, hlo benx domh mienh nyei aqv. Mbuo jangx duqv wuov zanc mbuo kov faix nyei benx fu'jueiv nor, hnangv sienx Yesu mienh orqc, kov sienx Yesu mienh hnangv fu'jueiv nor, haaix nyungc baac yie nyei za'eix, yie nyei za'eix oix hopv nyorx hnangv gu'nguaaz nor, ninh mv gunv mienh ziangh hoc, maa ndongc haaix kouv, die ndongc haaix kouv, ninh mv gunv, ninh oix hopv nyorx, ninh nyiemv wuov zanc aqv. Liuz nor ninh oix ninh nyei za'eix, oix ninh mienh ei ninh. Kov sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mv baac mbuo sienx lauh daaih nor, jiez gorn mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zinh ndaangc mbuo oix longc Tin-Hungh, ih zanc mbuo oix Tin-Hungh longc mbuo nor, mbuo baaux nyei nzung hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo gorngv sienx Tin-Hungh naaic, haaix nyungc Tin-Hungh haih tengx yie? Yie sienx daaih Tin-Hungh haih tengx yie leih ndutv mienv, Tin-Hungh bun yie mv zuqc zoux naaiv, mv bun yie zuqc zoux wuov, mangc gaax Tin-Hungh haih ceix nyungc fuqv bun yie orqc. Ih zanc orqc, mbuo hlo daaih mbuo benx domh mienh, mbuo sienx longx taux mbuo haih dongh diuc hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa hiuv Tin-Hungh. Mv daan gorngv jaa hiuv Tin-Hungh, mbuo yaac jaa hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac oix longc ziangh hoc jaa hoqc taux Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo naaic gaax hnangv nor maaih hnyouv oix doqc Tin-Hungh waac orqc. Jiez gorn mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo mv hiuv duqv ninh naaic, mbuo mv haih hnamv ninh. Mv hnamv ninh naaic, mbuo mv haih ei ninh. Yiem naaiv jiu-baang naaiv yie gorngv mbuo mv haih njaaux mienh. Jiu-baang mienh gorngv heuc ei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih zuqc ei Tin-Hungh orqc. Yie njaaux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, jiez gorn naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh naaic, tong taux ninh nyei waac. Se gorngv mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo daaih mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Doqc Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo doqc mv zeiz gorngv doqc naaic hnangv. Maaih dauh janx ninh gorngv mbuo doqc naaic mv zeiz gorngv doqc deix naaiv doqc deix wuov naaic, mv zeiz orqc. Yietc hnoi doqc deix naaiv, yietc hnoi doqc deix wuov naaic, mv zeiz. Ninh gorngv gauh yaauc jiex nor, mbuo longc 30 hnoi doqc yietc buonv sou hnangv. Doqc gorngv buonv sou naaic, mbuo buatc taux weic zuqc Tin-Hungh bun Ging-Sou bun mbuo naaic, ninh mv zeiz bun yietc yiemc yietc yiemc orqc, ninh bun yietc buonv yietc buonv mbuo. Hnangv nor mbuo zuqc doqc yietc buonv daaih, mbuo se haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei eix leiz. Domh fangx orqc, mbuo mv zeiz gorngv mangc fangx dorn hnangv, mbuo mangc domh fangx. Weic Tin-Hungh orqc, ninh dongh diuc hnyouv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc dongh diuc hnyouv, benx domh mienh dunh yunh hnangv Giduc nzengc. Mbuo buatc lorqc, se gorngv orqc mbuo sienx lauh nyei mienh, mbuo benx domh mienh nyei mienh yiem Tin-Hungh orqc, mbuo mangc gaax naaiv naaic gauh haih horpc fim dongh eix yiem Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic yaac gauh mv haih horpc fim orqc. Yietc zungv mbuo buatc taux naaic Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, mbuo yietc zungv buatc taux Tin-Hungh waac hnangv nor, mbuo yietc zungv sienx hnangv nor, cingx daaih haih maaih horpc fim dongh eix. Weic Tin-Hungh dongh diuc hnyouv orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou naaiv daaih beiv taux yietc norm sin orqc, se gorngv gorngv taux diuh nyungc dongh diuc hnyouv mbuo mv buatc taux nor, buatc taux mbuo nyei Ziouv naaic dongh diuc hnyouv zoux nyungc zeiv nor, mbuo buatc taux mbuo nyei sin duqv mi'aqv orqc. Ih zanc mbuo mv maaih baengc nyei mienh nor, mbuo mv nangc zaah taux mbuo ganh sin ndongc haaix benx. Mv baac se gorngv mbuo maaih baengc nor, mbuo hiuv duqv, se gorngv mbuo doqc taux E^fe^so Sou 4 zaang 16 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc, mbuo gorngv taux Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv yietc norm sin nor. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo zoux sin. Sin naaic zuqc ei m'nqorngv orqc. Longx nyei sin naaic ei mbuo m'nqorngv. Hnangv nor nor, sienx Yesu mienh naaic hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv zunv orqc. Mv gunv yietc nyungc maaih nyungc gapv jienv, mv baac yietc nyungc benx nyungc nyei jienv orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo nyei sin naaiv maaih buoz maaih zaux maaih hnyouv gu'nyuoz ziex nyungc jaa-sic. Maaih ziex dauh ninh mbuo paaix ziex nyungc jaa-sic gu'nyuoz naaic, ninh mbuo janx zungv mv hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo mouz deic naaic haaix nyungc aqv. Ninh mbuo nyei mouz deic nyei gong naaic haaix nyungc, mv baac se gorngv maaih norm dorngx faix-fiuv sic yiem meih sin mv longx orqc, meih nyei ziangh sin hiuv duqv nzengc. Naaiv naaic yietc norm sin juangc jienv zoux gong orqc, mv deix sin naaiv mv gunv buoz fai zaux. Weic naaiv Baulo ninh gorngv buoz mv haih gorngv buoz mv qiemx zuqc zaux, zaux mv haih gorngv zaux mv qiemx zuqc buoz. Dongh mbuo mangc mv buatc nyei yiem mbuo nyei sin zungv gauh jienv jiex. Naaiv naaic dongh diuc hnyouv naaic, se gorngv mbuo mangc taux nyei nor, mangc taux mbuo nyei sin, se gorngv mbuo maaih sin butv baengc nor, mbuo hiuv duqv orqc. Mbuo maaih sin maaih norm dorngx faix-fiuv sic butv baengc nor, ziangh sin mun nzengc, hoic nzengc ziangh norm sin. Yietc norm sin naaic juangc jienv zoux nyei gong naaic, nyungc-nyungc maaih ninh nyei gong zoux naaic, njaaux taux mbuo gorngv Tin-Hungh naaic hnangv nor dongh diuc hnyouv. Dongh diuc hnyouv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh oc, ninh zeix daaih nyei ga'naaiv yaac buatc dongh diuc hnyouv nzengc. Weic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zorqv mbuo sienx dongh diuc hnyouv dauh Ziouv, mbuo yaac zuqc maaih dongh diuc hnyouv, weic zuqc ninh zeix mbuo nyei sin daaih naaic maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo buatc naaic gengh hnamv zaaic sin naaic nyungc-nyungc maaih ninh nyei gong zoux nzengc, yietc nyungc zoux tengx yietc nyungc, yietc nyungc tengx zoux yietc nyungc, nyungc-nyungc maaih ninh nyei gong zoux nzengc. Mv maaih nyungc oc. Weic naaiv yie oix bun mbuo mangc deix oc, dongh diuc hnyouv nyungc zeiv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, buangv nzengc dongh diuc hnyouv jauv. Baulo fiev fienx bun taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang oc, gorngv taux gorngv zuqc dongh diuc hnyouv. Norm jiu-baang mv maaih dongh diuc hnyouv oc. Liuz ninh fiev E^fe^so fienx mingh bun taux ninh mbuo oc. E^fe^so Sou da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang naaic biux mengh taux gorngv ninh mbuo hnangv nor haih dongh diuc hnyouv yiem Ziouv. Mbuo zuiz-mienh mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh maaih dongh diuc hnyouv, hnangv nor horpc fim dongh eix. Mbuo zuiz-mienh cuotv liuz Yesu njoux mbuo oc. Cuotv liuz mbuo sienx Yesu naaic mbuo mv haih maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo sienx Yesu weic zuqc Yesu zoux nyei gong mbuo se haih maaih dongh diuc hnyouv. Weic naaic oc, yiem E^fe^so Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc oc, se gorngv mbuo sienx liuz Yesu mienh mbuo hnangv nor maaih dongh diuc hnyouv. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu naaic mbuo caux Tin-Hungh benx win-wangv, mbuo benx zuiz-mienh. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv mienh, sortv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mienh caux doic yaac zuqc horpc hnyouv oc. Hnangv nor mbuo mangc gaax zoux haaix nyungc oc. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor naaic hnangv naaic horpc hnyouv aqv. Mbuo buatc maaih ziex setv nyei mienh, ninh mbuo zaangc oc, ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo zoux sic daaih mv fih hnangv gormx fungc aqv. Zeiz lorqc, Ging-Sou daaih dongh buonv Ging-Sou oc. Mbuo mv haih dongh diuc hnyouv camv nyei naaic, weic zuqc Ging-Sou zeiz daaih dongh buonv Ging-Sou, mv baac mienh sienx mv fih hnangv. Mv zeiz gorngv mv zeiz dongh buonv Ging-Sou, ninh mbuo mv bieqc hnyouv fih hnangv, mv sienx fih hnangv, cingx daaih mv haih dongh diuc hnyouv. Mv baac Tin-Hungh nyei mouz deic naaic ninh mv zeiz hnangv nor. Sienx ninh nyei mienh naaic horpc zuqc dongh diuc hnyouv. Ih zanc naaiv mbuo buatc lorqc, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo deic-bung naaic maaih ziex nyungc jaav gorn nyei jiu-baang aqv. Ih zanc naaic maaih deix jiu-baang naaic ninh mbuo sienx zorpc, maaih deix jiu-baang naaic ninh mbuo sienx zienh nyei jauv zorpc jienv oc. Maaih deix jiu-baang naaic ninh mbuo dorh ziex nyungc, ninh mbuo mv ziex Yesu Giduc. Yiem naaiv naaic buo nyungc jauv dingc hnoi yie njaaux taux buo nyungc jauv mbuo hiuv duqv gorngv zien jiu-baang. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, da'yietv nyungc aqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv zien jiu-baang naaic ninh mbuo hnangv nor buatc taux Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc benx cih cunx ndorqc naaic, ninh mbuo hnangv nor buatc taux Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz da'nyeic nyungc ninh mbuo hnangv nor hiuv, ninh mbuo buatc taux njoux en nyei jauv. Janx nyei waac gorngv, ninh mbuo mv daan gorngv the word of God oc, Tin-Hungh nyei waac naaic benx hatc maaz fai oc. Ninh mbuo sienx dingc Tin-Hungh waac. Se gorngv haaix norm jiu-baang haaix nyungc mienh zorqv ganh nyungc waac daaih zorpc bieqc Ging-Sou nor, hiuv duqv naaic benx jaav nyei mi'aqv. Weic zuqc zien nyei naaic Tin-Hungh nyei waac gaux mi'aqv. Da'yietv nyungc naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc hnangv. Da'nyeic nyungc naaic njoux en oc. Mbuo sienx naaic, mbuo sienx gorngv sienx Yesu duqv njoux. Hnangv nor maaih nyungc baav ninh mbuo sienx Yesu oix zuqc zoux naaiv zoux wuov oc, aengx zorpc jienv ziex nyungc nyei. Mbuo hiuv duqv naaic benx jaav nyei jauv. Da'faam nyungc oc, ninh mbuo hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv oc, benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor buoqc zaangc nor. Ging-Sou ninh gorngv zien, zien buoqc zaangc naaic zuqc maaih hnyouv yaac ei zien leiz buoqc zaangc oc. Hnangv nor ninh mbuo buoqc zaangc naaic ninh ei jienv Ging-Sou buoqc zaangc nyei fai? Ih zanc mbuo buatc lorqc, maaih ziex nyungc jaav nyei oc, ninh mbuo mv ei Ging-Sou aqv. Maaih deix ninh mbuo buoqc zaangc ninh mbuo gorngv ziex nyungc waac, gorngv ganh nyungc waac. Maaih deix buoqc zaangc ninh mbuo zoux juv nyei qiex njungx. Maaih deix buoqc zaangc ninh mbuo zoux ziex nyungc gengh mv zeiz Ging-Sou oc, mv zeiz zien leiz jauv. Naaiv yie mv zuqc gorngv taux, mbuo mangc internet ninh mbuo gorngv oc, buo nyungc naaiv bun cing gorngv zien jiu-baang fai jaav jiu-baang naaic mv deix buo nyungc aqv. Janx nyei waac gauh kuh gorngv oc, mv baac mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Se gorngv mbuo buangh zuqc mienh daaih ngaengv gaengh yiem mbuo biauv fai ninh mbuo hnangv haaix nor buatc taux Ging-Sou, ninh mbuo maaih ganh buonv Ging-Sou oc, mbuo hiuv duqv naaic jaav nyei. Ninh mbuo mv sienx dongh mbuo sienx buonv Ging-Sou oc, hiuv duqv jaav nyei. Ninh mbuo bouh jienv deix baav bouh jienv daaih dongh buonv Ging-Sou mv baac mv sienx dongh Yesu, weic Yesu kungx dauh Yesu hnangv oc haih duqv njoux. Ging-Sou nyungc hnangv dongh mbuo sienx nyei hatc maaz naaic nyei naaic. Mv daan hnangv njoux en naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux, mv zeiz gorngv weic bietv nyei. Mv deix zungv naaiv bun mbuo mangc taux oc. Naaiv camv gorx yiem naaiv naaic nyungc zeiv gorngv taux dongh diuc hnyouv, mbuo mv maaih dongh diuc hnyouv naaic weic zuqc dongh mv deix sic. Mv deix sic naaiv mbuo yaac mv haih dongh diuc hnyouv oc, weic zuqc jaav nyei sic naaic mbuo mv haih zorpc bieqc nyei. Mv zeiz nor meih gorngv, o, hnangv nor sienx Tin-Hungh mienh mbuo daaih dongh wuov nyungc sienx nzengc nor, sienx jaav sienx zien baac jaav jiu-baang zien jiu-baang zorpc jienv mv zeiz oc. Maaih deix mienh se gorngv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'faam zaang mingh taux da'feix zaang mbuo buatc lorqc, maaih siec norm jiu-baang, maaih biaa norm benx jaav nyei jiu-baang oc, maaih i norm zien jiu-baang. M'deix siec norm jiu-baang naaic yiem wuov gitv lungh ndiev taux ih zanc oc, doix-doix mienh m'deix siec norm jiu-baang yaac maaih fih hnangv. Hnangv ih hnoi nor, ih hnoi ih zanc nor mbuo mangc oc, lungh ndiev naaic dongh zeix siec norm jiu-baang yaac maaih nyei. Maaih norm baav jiu-baang un-un nor, mv hnamv Tin-Hungh. Maaih norm jiu-baang bun jiu-baang oc, bun mienv nyei jauv bieqc daaih zorpc jienv. Maaih norm baav jiu-baang bun jaav leiz bieqc daaih zorpc jienv. Maaih norm baav jiu-baang ninh mbuo nyanc ziec mienv nyei ga'naaiv. Maaih norm baav jiu-baang oc, ninh mbuo ndortv ninh mbuo nyei hnamv. Mv baac ndortv jiu-baang daaih duqv henv nyei wuov deix naaic zuqc siouc kouv jiu-baang, caux jienv dongh maaih hnamv nyei jiu-baang oc. Yiem naaiv naaic mbuo mangc taux hnangv nor. Siang-ngaengc waac naaiv mbuo buatc oc, yiem siang-ngaengc waac mbuo doqc nyei Ging-Sou mienh, yie hiuv duqv gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem siang-ngaengc waac naaiv mv maaih yietc norm jiu-baang. Mbuo muangx longx naaiv, yiem Siang-Ngaengc Waac naaic mv maaih yietc norm jiu-baang mv maaih sic. Mv maaih yietc norm jiu-baang mv maaih, ninh gorngv norm-norm jiu-baang maaih mv dongh diuc hnyouv nyei sic. Ninh mbuo mv maaih mv horpc fim dongh eix nyei sic. Norm-norm jiu-baang hnangv nor, weic zuqc zuiz-mienh gapv zunv daaih. Mv baac zuiz-mienh ninh mbuo mv mangc fih hnangv oc, buatc taux Tin-Hungh fih hnangv. Maaih deix camv nyei oc, maaih deix zoqc nyei, maaih deix camv gorx maaih mv dongh diuc hnyouv, maaih deix maaih zoqc nyei mv dongh diuc hnyouv. Maaih norm jiu-baang maaih yietc nyungc sic hnangv, maaih norm jiu-baang maaih ziex ziepc nyungc sic. Mbuo buatc nyei yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang oc, maaih zunh jaav leiz nyei mienh daaih hoic jiu-baang. Weic jiu-baang haih dongh diuc hnyouv weic zuqc maaih zunh jaav leiz mienh daaih hoic. Gong-Zoh Sou 11 zaang da'nyeic yiemc, 15 zaang da'yietv yiemc, maaih zunh jaav leiz mienh gorngv, mbuo sienx Yesu longx aqv lorqc, sienx Yesu liuz mv baac zuqc jiex gaatv, sienx liuz Yesu mv baac zuqc hnangv nor zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov. Mbuo mangc Ging-Sou mbuo hiuv duqv aqv. Liuz yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang oc, mv norm jiu-baang naaiv gauh fatv oc, maaih ziex nyungc sic. Maaih mv horpc fim dongh eix camv gorx mbuo, yie loc gorngv mbuo mv duqv zuotc mv norm jiu-baang, weic zuqc mv norm jiu-baang naaiv maaih ziex guanh mienh, ninh mbuo gan ziex nyungc mienh. Mv dauh gorngv yie gan mv dauh, mv dauh gorngv yie gan mv dauh, mv dauh yie gorngv sienx hnangv naaiv, mv dauh sienx hnangv nor. Maaih deix haaix nyungc jaav nyei jauv daaih daaih oc, maaih nziaaux buonc daaih hnangv, ninh mbuo yaac daaih muangx nzengc aqv. Norm baav mbuo zorqv mbuo mv hiuv duqv zien leiz mienh oc, mbuo mv sienx Yesu, gengh ei Ging-Sou nyei waac mv hiuv duqv zien leiz nor, haaix nyungc jaav leiz taux oc, mbuo yaac sienx nzengc aqv. Haiz maaih mienh maaih haaix nyungc siang deix taux oc, mbuo gorngv, ov, mbuo haiz nyungc yaauc nyei, zuotc naaiv zuotc wuov oc. Ih zanc naaic zorngv weic naaiv maaih camv gorx jiu-baang naaic hnangv nor. Maaih haaix nyungc siang nor mbuo oix seix, maaih haaix nyungc siang nor mbuo oix seix, mv gunv ndaaih haaix jaav baac mbuo seix nzengc. Weic naaiv mbuo buatc Ko^lin^to jiu-baang naaic hnangv nor. Liuz yiem Fi^lipv^poi jiu-baang norm saengv oc, norm jiu-baang naaiv yie loc gorngv mbuo zuqc zuotc norm jiu-baang. Norm jiu-baang naaiv ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac maaih nyungc mv horpc oc. Ninh mbuo, mbuo jangx duqv yiem Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv Baulo mbuox norm jiu-baang, norm jiu-baang mienh maaih mienh mv horpc doic. Baulo fiev fienx yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'nyeic mingh taux da'faam ninh gorngv, yie tov Yu^o^ndie caux Se^tu^ke oc, meih mbuo i dauh oix zuqc kaux Ziouv horpc fim dongh eix. Mv deix i dauh mienh yiem wuov jiu-baang nzaeng jaax mv horpc sic oc. Ziepc zuoqv juangc gong zoux doic aah! Yie yaac tov meih tengx naaiv deix i dauh m'sieqv dorn, weic zuqc ninh mbuo caux yie qaqv zoux kuv fienx nyei gong, aengx maaih Ke^nan caux deix njiec nyei juangc gong zoux nyei mienh, dongh maaih mbuox faaux jienv ziangh maengc daan. Ninh gorngv mv deix naaiv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mv deix i dauh sieqv dorn yiem ninh mbuo jiu-baang mv horpc. Liuz yiem jiu-baang horpc naaiv mbuo buatc oc, yiem mbuo jiu-baang naaiv nyungc mbuo haih hoqc duqv nyei, haaix dauh maaih sic, haaix dauh mv horpc naaic, gorngv cuotv mbuox dauh, mv dungx gorngv yie haiz mienh gorngv oc. Mv dungx gorngv nyungc oc. Naaic yiem naaiv Baulo gorngv ninh fiev fienx bun norm saengv mienh oc, mbuo gan longx Tin-Hungh, yie a'hneiv mbuo, yie haaix zanc jangx taux mbuo, yie laengz zingh Tin-Hungh, jangx taux mbuo, yie weic zuqc mv maaih dauh tengx yie, mv baac mbuo tengx yie oc. Mbuo jangx duqv nyei haic, ninh fiev fienx naaic. Mv baac ninh gorngv yiem mbuo jiu-baang maaih mv deix i dauh sieqv dorn oc. Maaih mv deix i dauh sieqv dorn ninh mbuo mv horpc doic, ninh mbuo nzaeng jaax. Mv gunv gorngv mbuo dorh juangc gong zoux mienh, mbuo zuqc mingh kuinx ninh mbuo. Naaiv sic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih sic gorngv mv dauh mienh, mv dauh mienh mv horpc oc, mv dauh mienh maaih nyungc sic oc, mbuo zuqc hnangv nor gorngv nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, gorngv yie haiz mienh gorngv oc, mv maaih nyungc cuoqv jiex yie oc, gorngv taux gorngv yie haiz mienh gorngv oc. Weic zuqc maaih haiz mienh gorngv nor, fai gorngv yie gorngv liuz mbuox meih, mv dungx gorngv mbuox mienh oc. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv hnangv nor, daaih nzengc camv nyei benx waac-huv nyei jauv hnangv oc. Zien nyei jauv naaic, dongh mv dauh mienh ninh zoux sic hnangv nor, mv deix i dauh m'sieqv dorn oc, ninh mbuo oix zuqc maaih horpc fim dongh eix weic zuqc ninh mbuo nzaeng jaax. Yiem jiu-baang ninh mv horpc fim dongh eix. Naaiv nor mbuo buatc mbuo nyei sin naaic biux mengh gorngv, gorngv taux horpc dongh diuc hnyouv nyei nyungc zeiv naaic, mbuo nyei sin naaic biux mengh Tin-Hungh zeix daaih nyei naaic dongh diuc hnyouv nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv oc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc, sienx Yesu nyei mienh benx norm sin. Meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh zoux sin nyei yietc nyungc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 27 yiemc. Maiv gunv sin nyei maaih ziex nyungc, mv baac nyungc-nyungc maaih ninh gong zoux. Norm-norm dorngx maaih ninh gong zoux. Jiu-baang naaic hnangv nor oc. Jiu-baang naaic maaih ziex dauh mienh benx Tin-Hungh nyei sin. Yietc dauh oix zuqc maaih dauh nyei gong zoux oc. Yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo mv haih gorngv zueiz jienv mbuo mv zoux nyungc nyei. Maaih deix mbuo da'yietv mbuo zuqc lorz mangc gaax, da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo. Se gorngv mbuo Tin-Hungh mv bun mbuo zingh nyeic, mbuo zoux nyei gong nor mbuo yaac mv buangv hnyouv zoux, mbuo zoux yaac mv haih mingh taux douc. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic yie zoux, liuz yie zuqc buangv hnyouv yie zoux dongh nyungc oc. Yiem naaic hnangv nor, buangv hnyouv buangv eix zoux mv zeiz ndaamv-hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong, mbuo gengh zuqc buangv hnyouv zoux weic zuqc meih mbuo maaih hnoi mbuo buangh, mbuo hiuv duqv, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en oc. Mv baac Tin-Hungh dingc mbuo zoux nyei gong oc. Naaiv zungv mbuo mangc taux Ging-Sou naaic buangv nzengc ninh gorngv, ninh gorngv waac-fangx niaa, maaih deix mienh ceix ninh mbuo nyei maengc hnangv longc ndiangx zoux daaih, maaih deix longc jiem zoux daaih, taux ninh buov qui nzengc. Nor hiuv duqv oc. Liuz maaih deix la'gaengv nyei bieqc zueih douz-sioux taux tin-dorngh fai oc? Yiem meih cuotv seix mingh taux nzuonx seix naaic, meih hnangv nor ziangh, meih hnangv nor zoux weic Tin-Hungh, meih duqv nyei zingh nyeic yiem meih zoux weic zuqc Ging-Sou mengh gorngv, Bide ninh gorngv mbuo dorh jiu-baang mienh nor, mbuo nyei zingh nyeic mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Zungv haiz Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv nyei zingh nyeic naaic yiem dongh ba'gi yungh Ziouv bun mbuo nyei. Hnangv nor bun taux mv zeiz gorngv bun ninh ganh oc. Baulo gorngv mv zeiz bun yie ganh, mv baac bun mbuo fih hnangv nyei. Mbuo nyei maengc fih hnangv, yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux mbuo nzuonx seix naaic, mbuo duqv nyei naaic, mbuo mv haih muangx mienh gorngv, Ov, dauh mienh zoux ziangx gong maiv loh. Ziex nzunc yie oix naaic gaax, ninh zoux haaix nyungc gong weic Tin-Hungh yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih taux ninh nzuonx seix naaic? Mbuo ganh zuqc naaic taux mbuo ganh oc. Mv dungx bun mienh gorngv nduov dongh bun mbuo hmuangv doic, gorngv bun mbuo a'hneiv gorngv, Ov, dauh mienh zoux ziangx gong mi'aqv. Hnangv nor ninh zoux haaix nyungc gong oc? Hnangv nor ninh ziangh seix coc ninh daux gaux weic mienh nyei fai? Ninh mangc mienh nyei fai? Dorh ninh maaih nyei zingh nyeic ninh longc nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh longc ninh maaih zingh nyeic weic Tin-Hungh nyei fai? Yietc norm sin naaic ninh zoux nyei gong naaic hnangv nor nyei, buoz zuqc zoux buoz nyei gong. Naaiv naaic gengh hnamv zaaic aac, yie seix mi'aqv oc. Yie gorngv taux naaiv sin naaiv yie seix oc. Yie seix mv longc nyei mbu'ndoqc nyeiz, liuz longc nyei buoz zorqv ga'naaiv nor oc, gengh aqc gorngv fungc aqv. Yie seix mv longc nyei mbu'ndoqc dorn oc, liuz longc mv deix buo norm ga'naaiv zorqv ga'naaiv nor, norm mbu'ndoqc dorn naaiv yie aqc mv henv oc. Mv baac maaih jienv naaiv norm hungh hec nyau ga'naaiv, yie nyau deix dorngh yiem wuov, yie longc mv deix buo norm mbu'ndoqc nyau nor, mv haih nyau mv benx weic zuqc mv maaih mbu'ndoqc dorn daaih tengx. Buoz naaic ndongc naaiv mv baac nyungc-nyungc buoz-ndoqv naaic maaih ninh ganh gong zoux haih tengx jienv. Mv gunv gorngv ndongc wuov mv henv mv baac oc, mbuo maaih biaa norm zaux-ndoqv nyei mienh mbuo mv hiuv duqv oc. Se gorngv mbuo maaih biei norm zaux-ndoqv naaic, yangh jauv aqc duqv zaqc gorngv fungc aqv. Weic zuqc ninh mv haih wuonv nyei aqv oc. M'dangv mbuo zaux mun nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv nor mbuo nyei sin naaic bun mbuo mengh baeqc ih jaax nyei jiu-baang naaic maaih camv nyei, yietc norm caux norm mv dongh diuc hnyouv hnangv yie gorngv nor, zoux sic mv fih hnangv, sienx yaac mv fih hnangv. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo oc. Se gorngv mbuo sienx fih hnangv nor, mv gunv mbuo taux haaix nor baac, yie gorngv mbuox mbuo naaiv yietc nyungc yie buatc cing nyei yie ganh m'zing oc. Jiex daaih yie mingh wuic oc. Mingh wuic ninh mbuo gorngv mv norm wuic naaiv dongh ninh mbuo maaih hnyouv ei Ging-Sou nyei wuic. Ninh mbuo heuc goux ba'gi yungh nyei mienh nyei wuic nor. Maaih 70 norm deic-bung daaih, maaih 50 norm saengv yiem Meiv Guoqv deic-bung mienh 50 norm saengv mingh. Maaih haaix nyungc fingx maaih nzengc aqv. Haaix nyungc fingx mbuo buatc naaic mbuo hnamv duqv cong naaic maaih nyei nyungc fingx mienh oc. Mv baac m'jangc dorn hnangv juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Buatc horpc fim dongh eix gorx, buatc a'hneiv gorx, baaux nzung daaih mbui gorx, zorqv mbuo mangc jiex yie ziux deix fangx-nangh deix oc. Baaux nzung mbui gorx, dongh diuc hnyouv gorx, horpc fim dongh eix a'hneiv gorx, buangh zuqc haaix dauh caux gorngv waac gengh a'hneiv gorx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc nduqc nyungc hnangv oc. Weic zuqc ninh mbuo horpc fim dongh eix yiem Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz nor yietc fingx mienh caux yietc fingx mienh zungv haih horpc, yietc setv mienh caux yietc setv mienh zungv horpc, yietc nzangh mienh caux yietc nzangh mienh zungv horpc oc. Yietc norm caux jiu-baang caux norm jiu-baang zungv horpc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo dongh diuc hnyouv yiem Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, ninh mbuo dongh diuc hnyouv sienx Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, ninh mbuo sai haih zorpc jienv hnangv nor. Naaiv fih hnangv nyei oc. Se gorngv haaix norm jiu-baang baac, haaix nyungc mienh baac, haaix setv mienh, haaix nzangh mienh baac, se gorngv ninh mbuo sienx Ging-Sou hnangv meih sienx Ging-Sou nor, ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nor, mv gunv meih mv buatc jiex mienh, meih buatc da'yietv jiex nzunc oc, mv baac haiz maaih horpc fim dongh eix gorx, haaix jangx gengh cien muoz-doic, haaix jangx mbuo buatc jiex nyei, weic zuqc mbuo gengh benx sienx Yesu mienh nyei muoz-doic cien-ceqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx mv fih hnangv oc, mbuo yietv buatc mienh nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo hiuv duqv oc, ninh mbuo sienx fim daaih mv ei Ging-Sou nyei mienh nor, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac caux mbuo gorngv nyei waac mv fih hnangv, ninh mbuo zoux nyei sic caux mbuo zoux nyei sic mv fih hnangv, ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv caux mbuo nyanc nyei mv fih hnangv, ninh mbuo mingh nyei dorngx caux mbuo mingh dorngx yaac mv fih hnangv. Liuz ziouc mv haih maaih horpc fim dongh eix aqv, mv haih maaih dongh diuc hnyouv aqv. Ih jaax hnoi hnangv nor, Yesu liepc fai ceix jiu-baang naaic, oix mbuo maaih dongh diuc hnyouv horpc fim dongh eix. Mbuo haih maaih horpc fim dongh eix naaic, weic zuqc nduqc nyungc oc, weic zuqc mbuo horpc fim dongh eix yiem Tin-Hungh oc. Pou-tong nyei mienh oc, pou-tong nyei mienh naaic kungx camv nyei oc, kungx ginv buatc taux mv dongh diuc hnyouv, mv horpc fim dongh eix jauv. Pou-tong mienh hnangv nor, yiem jiu-baang mienh, zorqv meih mv hnamv longx meih pou-tong mienh maaih hnangv nor, hnangv nyungc zeiv oc, yiem dorng jaa oc. Dorng jaa nyei mienh aah, pou-tong mienh, i hmuangv pou-tong hnangv ninh mv hnamv longx nor, pou-tong mienh nor, maaih yietc nyungc mv horpc fim dongh eix, maaih yietc nyungc mv dongh diuc hnyouv nor, ninh mbuo daaih naaic nzamc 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 oc. Maaih 10 nyungc dongh diuc hnyouv mv baac ninh mbuo mv mangc taux mi'aqv. Naaic hnangv nor, pou-tong mienh naaic hnangv nor, maaih yietc nyungc mv horpc fim dongh eix nor, ninh mbuo kungx buatc taux naaic hnangv. Wuov deix 10 nyungc dongh ninh mbuo horpc fim dongh eix, i hmuangv nyei sic mv dorh daaih gorngv taux, kungx gorngv dongh nduqc nyungc dongh ninh mbuo mv horpc nyei hnangv. Yie sienx gorngv mbuo buatc nyei, yie pou-tong naaiv kungx hnangv nor zoux. Mv daan hnangv, ninh mbuo kungx mangc dongh mv dongh diuc hnyouv nyei. Pou-tong mienh naaic hnangv nor, yie gorngv taux pou-tong mienh naaic, mv maaih Singx Lingh gunv nyei maengc nyei mienh, mv bun Singx Lingh nyei waac gunv nyei mienh, mv bun Ziouv zoux Ziouv gunv nyei mienh. Yie gorngv taux pou-tong naaic hnangv nor, pou-tong mienh hnangv nor. Pou-tong mienh naaic fih hnangv oc, ninh mbuo daaih taux yiem jienv jiu-baang nyei mienh, mv bun Tin-Hungh nyei waac gunv, mv bun Singx Lingh gunv nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac jiu-baang naaic mbuo buatc nyungc baav mbuo zoux nyei sic naaic mv fih hnangv hnangv. Mv baac maaih ziex ziepc nyungc mbuo naaic dongh diuc hnyouv gorx. Mv baac pou-tong mienh gorngv naaic, yie naaic mv buatc norm jiu-baang naaic buatc mv dongh diuc hnyouv aqv. Hnangv nor buatc haaix nyungc dongh diuc hnyouv? Yietc nyungc mv dongh diuc hnyouv oc. Ziepc nyungc dongh diuc hnyouv mv baac weic zuqc ninh mv bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc oc, ninh kungx buatc dongh mv dongh diuc hnyouv nyei sic. Nduqc nyungc dongh ninh mv buatc nyei. Da'hnangv i hmuangv nor, sortv i hmuangv naaic mbuo buatc taux oc, Ging-Sou ninh gorngv guangc zuiz nor, sortv mbuo guangc zuiz, laanh guangc zuiz bun laanh nor, goux, mbuo mienh waac gorngv gomv duqv oc, gomv duqv ziex nyungc nyei sic, gomv duqv ziex nyungc dorngc nyei jauv. Mv baac maaih ziex dauh mienh ninh kungx buatc nduqc nyungc dongh mienh zoux dorngc nyei. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv waac mbuo hiuv duqv oc, meih dorng jaa duqv 60 hnyangx, mv baac meih kungx nzamc taux nyungc hnangv, dongh ninh mv zuqc nyei. 60 hnyangx naaic haaix maaih ziex nyungc longx gorngv hnangv, meih mv nzamc taux, meih mv baac kungx nzamc taux mv zuqc nyei i ziex nyungc. Gorngv taux naaiv a'hnoi yie mingh mienh nzuonx seix janx oc, maaih dauh jiex ong nzuonx seix, ninh duqv 91 hnyangx aqv. Dorng jaa duqv 67 hnyangx oc. Yie hnamv zaaic nyei, yie zueiz hnamv gorngv dorng jaa duqv 67 hnyangx, ninh duqv 91 hnyangx. Mv baac ninh nzuonx seix naaic, yie mbuo mingh taux naaic, haiz taux ninh mbuo gorngv nyei waac naaiv, naaiv mbuoqc horngh dongh naaiv oc. Ninh dorn faaux mingh, ninh dorn gorngv, yie hiuv duqv nyei die ndongc naaiv lauh. Ninh duqv 60 hnyangx daaih dorngx mv baac lorqc, hiuv duqv nyei die ndongc naaiv lauh, mv haiz jiex ninh die hemx jiex ninh, mv haiz jiex ninh die qiex jiez jiex. Haaix zanc gorngv waac gengh buatc ninh die zuangv gau Tin-Hungh, haaix zanc jangx taux ninh die nor, buatc ninh die zueiz jienv dongh nzauc ga'hlen doqc Ging-Sou. Ninh gorngv ninh nyei seix haih ziangh duqv yietc buonc ndongc ninh die longx nor, ninh gengh benx kuv mienh nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv ndongc ziangh duqv yietc buonc ndongc ninh die duqv hnangv nor, ninh die gengh benx longx nyei mienh. Haaix dauh gorngv zeiz hnangv nor nyei oc. Sekv nyei, nzieqc nzingx nyei, mv baac ninh maengc hnangv nor gengh ziangh daaih doix-diuc nyei. Mv deix ziex hnyangx liuz, ninh mbuo nzamc taux zinh ndaangc ninh zoux Tin-Hungh gong, ninh lunx nyei ziangh hoc zoux Tin-Hungh gong oc, hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, ninh hnangv nor dorh ninh nyei maengc, dorh ninh hmuangv doic. Gengh mbuoqc horngh nyei oc, mbuo buatc taux liuz, yie gorngv leiz oc, ninh mbuo nzamc taux dongh diuc hnyouv nyei jauv. Yiem naaiv nor, se gorngv mbuo zimh mangc oc, mbuo buatc dongh diuc hnyouv fai horpc fim dongh eix naaic, hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc naaic maaih buangv nzengc. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc Janx sorngx qaqv oc, ninh mbuo nyienz sport, ninh mbuo nyienz benx team oc, oix zuqc dongh diuc hnyouv aqv. Mv gunv ninh mbuo mborqv mbaan fai zoi mbaan, ndiqv mbaan, guaengx mbaan fai, oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv. Sortv ninh mbuo juangc benx norm team mv dongh diuc hnyouv nor hnangv nor, ninh mbuo ganh zong ninh mbuo ganh fai oc, mv baac ninh mbuo ganh nzaeng ninh mbuo ganh mbaan fai mv maaih oc. Mbuo jiu-baang mbuo yaac zuqc hnangv nor nyei. Mbuo mangc taux sports team fai mbuo zungv pou-tong nyei sic, mbuo zungv hoqc taux gorngv mbuo zuqc dongh diuc hnyouv oc. Mbuo ganh jiu-baang ngaatc mbuo ganh fai oc, mbuo ganh gorngv hoic mbuo ganh fai oc, mbuo ganh gorngv waac-huv hoic mbuo ganh fai, mbuo ganh gorngv nyei nor ziex nyungc hoic mbuo ganh fai, mv zeiz oc. Mbuo benx norm jiu-baang, benx norm sin naaic, se haaix nyungc hoic zuqc meih nyei sin, hoic zuqc meih ganh. Sortv mbuo haih hnangv nor hnamv nor, i hmuangv fai jiu-baang mienh aah, mbuo haih maaih horpc fim dongh eix weic zuqc mbuo hnangv nor nyei. Haaix nyungc hoic taux mbuo jiu-baang, hoic taux mbuo nyei. Weic naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo haih hnamv duqv tong hnangv nor, ninh mbuo gorngv, O, mbuo mingh caux Janx nyanc hnaangx naaic, mbuo zuqc zoux daaih camv deix dorh mingh bun Janx weic zuqc mbuo buatc taux hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo mangc taux mbuo nyei, mbuo div deix mbuo jiu-baang mienh. Weic zuqc mbuo zoux naaic benx yietc guanh. Janx naaic ninh mbuo mv gorngv taux oc, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo mv gunv gorngv yie zungv maaih buonc oc zoux oc. Mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo zoux nyei naaic, mv gunv gorngv yie mv maaih buonc mv baac aengx taux nyei. Mbuo zoux longx nor, mbuo gorngv deix baav naaic yie njaaux daaih liuz, yie zoux daaih hnangv nor, mbuo se zoux longx. Sortv mbuo zoux mv benx, mbuo gorngv naaic deix baav daaih yie daaih mv gorngv. Mbuo haiz yiem naaiv deic-bung naaiv, naaic mv maaih ninh mbuo jiu-baang mienh mv njaaux ninh mbuo fai? Mv gunv gorngv njaaux liuz ninh mv ei mv baac, nyienz sorngx qaqv naaic benx yietc nyungc dongh diuc hnyouv. Nyienz nzung guanh nyei hnangv nor mbuo mangc oc. Baaux nzung naaiv mbuo haiz taux oc. Baaux nzung guanh yaac benx dongh diuc hnyouv. Mbuo maaih zaax nzung oc, mbuo maaih dauh mienh zaax mv baac se gorngv mbuo benx yietc guanh mienh hnangv jiex heuc symphony nor, yietc guanh mienh zoux nzung naaic maaih dauh zoux dorngc wuov deix zoux zuqc nzueic nor daaih dorngc mi'aqv. Yietc zungv zoux ziex nzunc zoux nziex nyei. Nyei fu'jueiv mbuo nyienz nzung naaic nzunc baav ninh mbuo nyienz 20 nzunc oc. Ninh mbuo nyienz 20 nzunc, ninh mbuo nyienz gorx youz nzengc. Zaax dauh naaiv se mv haiz kouv, mborqv dauh naaiv gauh njien-youh deix. Zatv patv wuov dauh nor zoux gauh mbu'ndoqc mun nzengc. M'dauh gauh qiex jiez oc, weic zuqc yie zoux gauh lauh gauh mv nyienz longx, yie zoux hoic yie. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nyienz nzung, nzung guanh naaiv yietc zungv oix zuqc dongh dangh, dongh diuc hnyouv, horpc fim dongh eix nyei, bieqc doic, bieqc bouc, baaux nyei nzung naaic hnangv nor. Sortv mbuo baaux duqv zuqc nor, yietc zungv benx wuov diuh qiex mi'aqv. Mv gunv ninh mbuo maaih 300 dauh mv baac baaux yietc diuh qiex mingh daaih haiz kuh muangx gormx fongc aqv. Corc baaux dorngc ninh mbuo haiz maaih ziex norm dorngx hnangv ga'maeqc mbeux nor, mbungx mbapc mbungx mbapc nyei wuov dauh aqv. Mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic, nyienz nzung mbuo yaac buatc taux dongh diuc hnyouv. Sorngx qaqv nyei jauv buatc dongh diuc hnyouv. Jaa nor mbuo gauh fatv oc, yiem mbuo dorng jaa jauv mbuo gauh fatv buatc oc. I dauh benx yietc dauh, Ging-Sou gorngv i laanh benx yietc laanh oc. I laanh mienh benx yietc laanh mienh hnangv nor haiz. Hnamv zaqc Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, hnangv nor dorng jaa Ging-Sou gorngv i dauh benx yietc dauh nor, hnangv nor i dauh benx yietc dauh. Meih ga'mienh maaih ga'mienh zuqc setv, ga'mienh maaih ga'mienh fiem-fingx, ga'mienh maaih ga'mienh baac mbuo oix zuqc benx yietc dauh hnamv nyei sic, zoux nyei sic, Dorng jaa naaic hnangv nor nyei. Auv, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zoux nqox mienh zuqc hnamv ganh nyei auv laanh mbuoqc laanh. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang oc. Mbuo buatc taux zoux auv mienh zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv mbuo buatc taux naaiv, se gorngv hnangv nor zoux oc, nqox oix zuqc hnamv auv, auv zuqc mbuoqc nqox, cingx daaih haih maaih dongh diuc hnyouv oc. Meih mbuo lorz duqv haaix norm jaa baac, mv gunv mbuo maaih haaix norm jaa baac mbuo lorz, se gorngv nqox mv hnamv auv nyei mienh oc, mv haih maaih dongh diuc hnyouv. Auv mv mbuoqc nqox nyei mienh oc, mv haih maaih dongh diuc hnyouv. Mv gunv mbuo lorz baac weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux. Mv baac se gorngv mbuo laanh mbuoqc laanh nyei maaih naaiv nyungc nor, mbuo buatc taux maaih naaiv nduqc yiemc Ging-Sou mienh gorngv, i jaa naaic hnangv haih horpc fim dongh eix, jaa naaic hnangv nor maaih benx wangc siangx jaa oc. Dongh mv yiemc Ging-Sou maaih ei jienv yiemc Ging-Sou yiem mbuo nyei jaa hnangv oc, yienc nzengc. Nqox nyungc-nyungc meih zoux nyei bun taux meih auv benx sieqv nyei hnamv, sieqv meih maengc, sieqv daic weic meih auv oc, nyungc-nyungc hnangv nor oc. Sorng meih maaih nyungc sieqv nyei hnamv nor, meih buatc meih jaa yienc aqv. Zoux auv mienh oc, meih mbuoqc meih nqox hnangv mbuoqc Tin-Hungh nor oc. Naaic Tin-Hungh zeix daaih hnangv nor gengh yienc nzengc mbuo nyei jaa nyei jauv. Mv daan hnangv oc, gorngv taux naaiv nor mbuo longc hlaang oc. Wuov hnoi yie tengx nyei youz ndoh ninh nyei cie oc. Ndoh ninh cie maaih diuh hlaang zungv aav lamh dangx haic. Yie gorngv mv diuh hlaang mv siau aqv. Zuqc ganh ndoh nzunc hnangv diuh hlaang naaic daaih mv siau, zuqc dangx i buo diuh mi'aqv. Naaic hlaang naaic maaih ziex diuh gitv jienv oc. Yietc diuh diuh faix nyei mv baac buo biei diuh gitv jienv yietc diuh hlaang liuz nor hlo nyei. M'diuh hlaang mbuo se haih ndoh duqv wuonv. Hlaang naaic hnangv nor aqv. Yietc diuh faix nyei mv baac mbuo zorqv i buo diuh daaih gitv gitv jienv doic nor, m'deix buo diuh naaic henv mi'aqv. Hnangv hlaang nor mbuo buatc taux ninh mbuo naaic camv diuh hlaang gapv jienv nor se daaih haih wuonv, se daaih haih ndoh duqv jienv. Yie mbuo ndoh jienv sofa oc, ninh daaih maaih norm loz-cie oc. Liuz ninh mv maaih sofa zueiz, yie mbuo maaiz norm sofa daaih naaic, ninh dorh i norm sofa lapv jienv ndiux jienv gu'nguaaic, aengx doix jienv norm ziouc duih jienv mbiungc oc. Liuz ndoh jienv gu'nguaaic, yiem jienv gu'nguaaic mangc daaih zorqv nganx zuqc ga'naaiv yietv dongz nor daaih haih nzin ndortv nyei oc. Mv baac weic zuqc yie mbuo ndoh jienv deix hlaang liuz, deix hlaang ndoh jienv liuz ninh, ninh mv ndortv hnangv. Mv baac weic zuqc hlaang wuonv oc, weic zuqc camv diuh hlaang gitv jienv. Naaiv naaic hnangv nor yie mbuo buatc taux yiem mbuo longc nyei hlaang zungv hnangv nor. Mv baac gauh jienv jiex nor yiem mbuo naaiv mbuo jangx duqv nyei doic haaix dauh taux naaiv nziaauc nor, ninh mbuo kungx oix mingh mangc domh ndiangx. Domh ndiangx lungh ndiev hlo jiex nyei ndiangx heuc redwood oc. Haaix dauh oix mingh mangc naaic, mv baac redwood naaic hlo oc. Duih mbiungc ndongc haaix hlo ninh mbuo yaac mv mbaang. Nziaaux buonc ndongc haaix mv baac mv mbaang. Duih snow njiec ninh zungv mv mbaang oc. Zoux haaix nyungc? Mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei? Nduqc nyungc ninh mv mbaang naaic weic zuqc redwood naaic ninh nyei nzungh oc, ninh nyei nzungh naaic ninh meih cunx yie cunx meih. Mv maaih gorngv meih baqv zuqc yie nqemh, meih baqv zuqc yie mv zoux, nyungc ndiangx naaic meih cunx yie cunx meih. Liuz ninh benx ndiangx hlang jiex nyei ndiangx nyei naaiv lungh ndiev, hlo jiex nyei ndiangx nyei naaiv lungh ndiev, mv baac mv maaih nziaaux, mv maaih mbiungc, mv maaih haaix nyungc zoux duqv ninh mbuo king. Zien-zien oc, jaa hlang naaic jaa hungh weic king oc, mv baac weic zuqc ninh mbuo nzungh naaic ninh mbuo cunx doic daaih, liuz meih baqv yie, yie baqv meih oc. Liuz hnangv nor, mv zeiz hnangv ndie-nzeic nor, meih nzopv yie nzopv meih nor, za'naaic meih biaux mingh duih sorng ndie-nzeic daic. Mv baac ndiangx-nzungh naaic, meih cunx yie cunx meih za'naaic baqv jienv. Mangc gaax mbuo nyei laangz oc, duih mv dien sorng hnangv. Ndiangx-okv king nzengc, ziex nyungc ndiangx nyei, ndiangx nyei biauv haaix nyungc ndiangx maaih ndiangx-normh ndaauv nzengc mi'aqv. Liuz janx nyei domh ndiangx nyungc gorngv ndiangx-ngaengc nor, mbuo mienh waac gorngv heuc ndiangx-ngaengc nor, ndiangx-okv nor, nauv nzengc. Weic zuqc nyungc ndiangx-okv naaiv nzungh yaac mv henv oc, nzungh yiem jienv gu'nguaaic ndau hnangv, mv njiec zaqc ga'ndiev. Liuz mbuo buatc taux hnangv nor, yaac mv maaih ganh diuh ndiangx daaih, weic zuqc nyungc ndiangx-okv naaiv ninh nyei nzungh naaic gongx jienv mingh. Mv maaih ndiangx yiem fatv daaih tengx jienv ninh mbuo baav doic. Jienv jiex mbuo mangc taux, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh se dongh diuc hnyouv dauh Tin-Hungh. Dongh diuc hnyouv Ziouv, mbuo mangc taux dongh diuc hnyouv nyungc zeiv camv gorx yiem Ging-Sou, yiem pou-tong nyei sic. Liuz mbuo mangc taux dongh diuc hnyouv nyei cih cunx ndorqc naaiv hnangv nor, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, fai sienx fim se dongh diuc hnyouv nyei cih cunx ndorqc. Mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv naaic, mbuo zuqc sienx fih hnangv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor sienx nyei. Se gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor sienx nor, mv gunv haaix dauh mienh, haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, haaix fingx mienh, mbuo maaih nyungc nor, maaih nduqc dauh Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv, E^fe^so Sou 4 zaang 5 yiemc, mbuo nyei sienx fim naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc. Weic zuqc haaix nyungc mv norm jiu-baang caux norm jiu-baang, mv dauh mienh caux mv dauh mienh, mv nyungc setv caux mv nyungc setv, ninh mbuo mv haih dongh diuc hnyouv oc. Weic zuqc ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo sienx fim mv fih hnangv. Ninh mbuo sienx fim mv fih hnangv, ninh mbuo sienx wuov dauh Ziouv mv fih hnangv oc. Naaiv maaih nduqc dauh Ziouv, Yesu Giduc oc. Mbuo sienx naaic fai? Se gorngv mbuo mv sienx naaic, hnangv naaiv haih dongh diuc hnyouv? Sienx caux mv sienx nyei mienh aah, mv haih maaih dongh diuc hnyouv. Sienx Yesu mienh caux mv sienx Yesu mienh aah, mv maaih hnoi haih gengh maaih zien dongh diuc hnyouv. Ninh mbuo haih diev jienv zoux nyungc baav nyei oc, mv baac mv gengh haih maaih dongh diuc hnyouv hnangv Ging-Sou njaaux nyungc. Sienx fim se benx dongh diuc hnyouv nyei cih cunx ndorqc. Da'yietv nyungc cih cunx ndorqc naaic sienx fim nyei jauv. Sienx Yesu oc, sienx Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc jaav nyei ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei oc. Mbuo mv haih caux ninh mbuo dongh diuc hnyouv weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu mv baac zuqc aix zoux naaiv zoux wuov. Ninh mbuo sienx Yesu mv baac zuqc aix caux Maa^li^yaa, zuqc aix sienx ninh nyei maa. Ninh mbuo sienx Yesu mv baac zuqc maaih ziex nyungc zaangc, ziex nyungc zoux nyei sic. Ninh mbuo sienx mv buonv Ging-Sou nyei mv baac ninh mbuo zuqc aix maaih ganh nyungc buonv. Dongh diuc hnyouv yiem zien leiz da'nyeic nyungc cih cunx ndorqc oc. Se dongh diuc hnyouv yiem cih cunx ndorqc zien leiz. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc, mbuo zuqc dongh diuc hnyouv yiem zien leiz. Se gorngv meih mv sienx Ging-Sou nyei waac benx zien leiz, meih mv haih maaih dongh diuc hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo jiu-baang naaiv, mbuo maaih dongh diuc hnyouv da'yietv oc, mbuo zuqc sienx fim fih hnangv. Da'nyeic oc, sienx Yesu nyei, zuqc sienx Yesu gorngv ninh se dongh haaix dauh, gorngv ninh se nduqc dauh dongh haih njoux mbuo dauh. Mbuo zuqc sienx zien leiz, Tin-Hungh nyei waac se zien leiz, se dongh hnyouv naaiv naaic benx cih cunx ndorqc. Se gorngv mbuo mv buatc Ging-Sou fih hnangv, mbuo mv haih maaih dongh diuc hnyouv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo gorngv, mv baac mbuo mv haih hnangv nor lorqc, mv haih maaih dongh diuc hnyouv. Ging-Sou mengh nyei hnangv nor njaaux mbuo mv ei, mbuo yaac mv haih dongh diuc hnyouv. Ging-Sou mengh nyei hnangv nor gorngv mbuo yaac mv zoux, mbuo yaac mv haih dongh diuc hnyouv. Ging-Sou mengh nyei gorngv mv baac mbuo mv sienx nor, mbuo ndaam mengh gorngv mbuo sienx hnangv naaic, mbuo mv maaih hnoi haih dongh diuc hnyouv. Weic naaiv dongh diuc hnyouv naaic mbuo gengh zuqc sienx Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo caux jaav nyei oc, jaav jiu-baang, jaav ih zanc maaih camv gorngv ziex nyungc jiu-baang oc, jaav, yie gorngv, ninh mbuo sienx Yesu nyei fai oc? Yesu se dongh haaix dauh? Ging-Sou nyei waac se hnangv haaix nor? Ninh mbuo hnangv nor buoqc zaangc, mv deix buo nyungc naaiv benx cih cunx ndorqc oc. Bun mbuo mangc taux zien fai jaav jiu-baang weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo mbuo. Sortv ninh mbuo cuotv naaic nor, Ging-Sou ninh gorngv, sortv meih zorqv Yesu oc, meih mv sienx Yesu ganh nduqc dauh hnangv njoux meih, meih aengx dorh diuh nyungc daaih zorpc oc, meih daaih benx jaav nyei mi'aqv, meih mv sienx Yesu mi'aqv. Naaic mbuo buatc taux hnangv nor benx cih cunx ndorqc mengh nyei bun mbuo oc. Da'faam nyungc oc, cih cunx ndorqc. Da'yietv nyungc cih cunx ndorqc mbuo nyei sienx fim. Da'nyeic nyungc oc, Ging-Sou zien leiz. Da'faam nyungc oc, Singx Lingh. Singx Lingh gunv oc. Dongh diuc hnyouv yiem cih cunx ndorqc naaic maaih Singx Lingh gunv nyei. Baulo hnangv naaiv gorngv, mbuo yaac fih hnangv nyei, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh fai mv zoux nouh nyei mienh, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex leiz benx yietc norm sin. Yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. Mbuo juangc Singx Lingh oc. Naaiv Singx Lingh zoux nyei gong bun Singx Lingh gunv. Ih jaax hnoi mbuo buatc oc, maaih mienh ninh mbuo sienx jaav oc, ninh mbuo gorngv Singx Lingh yiem jienv ninh mbuo, fai gorngv Singx Lingh njiec daaih bun ninh mbuo zoux ziex nyungc doix-dekc Ging-Sou. Sortv Singx Lingh gengh yiem jienv meih hnyouv nor, meih gengh maaih dongh diuc hnyouv. Weic zuqc se gorngv meih caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc, meih caux mienh yaac horpc hnyouv. Se gorngv meih caux Tin-Hungh mv horpc hnyouv nyei mienh, meih mv haih caux mienh haih horpc hnyouv mienh. Weic naaiv yie loc gorngv yiem mbuo jiu-baang haih zoux mun mienh nyei mienh oc, ninh mbuo ganh maaih mun yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo maaih mun yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo sai zoux mun mienh, weic zuqc ninh mbuo mv maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gengh zuqc maaih Singx Lingh gunv jienv. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor bun ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc mienh, caux mienh yaac horpc nyei mienh. Naaiv hnangv nor, mv daan hnangv mbuo buatc taux maaih Singx Lingh gunv nyei mienh hnangv. Da'feix nyungc oc, ninh mbuo juangc maaih lamh hnamv benx yietc nyungc dongh diuc hnyouv nyei cih cunx ndorqc. Maaih lamh hnamv oc, hope, Janx nyei waac gorngv oc, kungx Yesu Giduc hnangv bun mbuo gengh maaih zien maaih lamh hnamv dorngx. Matv^tai Sou 12 zaang 21 ninh gorngv, maanc fingx mienh yaac oix duqv sienx kaux ziouc duqv maaih lamh hnamv aqv. Maanc mienh sienx Yesu ziouc maaih lamh hnamv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo juangc maaih lamh hnamv naaic benx yietc nyungc cih cunx ndorqc oc. Juangc maaih lamh hnamv naaic, mbuo nyei maengc mv gunv nyei naaiv baamh gen buangh zuqc ziex nyungc oc. Mbuo juangc maaih lamh hnamv gorngv yiem wuov tin-dorngh gengh yietc liuz nyei fai? Naaiv yie gorngv gox jienv mingh, jaa hiuv duqv deix Tin-Hungh waac camv jienv mingh, jaa hiuv duqv Tin-Hungh waac, jaa hnamv Tin-Hungh waac, jaa longc ziangh hoc caux Tin-Hungh nyei naaiv baamh gen, jaa oix longc ziangh hoc caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Hiuv duqv gorngv yiem wuov tin-dorngh naaic, mbuo hnangv nor nor, mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx yiem naaiv baamh gen naaiv oc. Nzunc baav mbuo mienh buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo haiz o kuonx hnyouv gorx. Mv baac zien-zien nor, mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh nor, mbuo juangc maaih lamh hnamv nyei mienh nor, mbuo mv hnamv taux baamh gen nyei kouv naanc nyei sic. Baamh gen naaiv caamx baav hnangv. Nzunc baav yiem mbuo nyei hnyouv naaic haiz i bung baeng jienv oc. Naaiv naaic, Janx nyei waac gorngv da'hnangv Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei, mbuo gengh hnamv zaaic. I hmuangv benx yietc dauh, mbuo gengh hnamv zaaic. Mv baac mbuo nyei hnyouv yaac gengh nzunc baav hnamv zaaic oc, hnangv mienh nzuonx seix nor. Mienh nzuonx seix aqv hnoi nor, nyei hnyouv maaih i bung baeng jienv oc. Maaih yietc maengx hnyouv haiz tengx ninh a'hneiv gorx, ninh duqv mingh caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc hoic yiem naaiv baamh gen. Haiz maaih a'hneiv nyei hnyouv, yaac maaih nzauh nyei hnyouv dongh dangh oc, weic zuqc korv-lienh taux buatc ninh auv zueiz jienv don, ninh mbuo fongv jienv ninh mingh, buatc taux ninh mbuo hmuangv doic, gorngv taux gorngv ninh mbuo dorng jaa duqv 67 hnyangx, mv dauh mienh caux ninh auv yiem duqv 67 hnyangx nor, haiz maaih diuc haiz tengx ninh nzauh, maaih diuc haiz tengx ninh a'hneiv, i nyungc hnyouv yietc dangh daaih dongh dangh, dongh dangh haiz fih hnangv nzengc. Mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh naaic hnangv nor oc. Yiem mbuo nyei jiu-baang mienh naaic, camv nyei mbuo dongh dangh hnangv nor. Dongh dangh mbuo korv-lienh dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Mv baac dongh dangh mbuo yaac a'hneiv dongh ninh mbuo buangh nyei kouv naanc haih sinx ninh mbuo nyei sienx fim, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv dauh Tin-Hungh naaic, ninh zoux nyei gong mbuo hnamv zaaic yiem ninh mbuo maengc. Mv baac Tin-Hungh maaih nyungc zoux yiem ninh mbuo gong, yiem ninh mbuo maengc, mbuo dongh mbuo mv bieqc hnyouv nyei, mbuo tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, weic haih sinx ninh mbuo sienx fim. Maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv buangh zuqc naaiv deix sic nor, mbuo mv duqv sinx mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih maaih dongh diuc hnyouv naaic, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv nyei benx yietc nyungc cih cunx ndorqc. Mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo maaih lamh hnamv nyei fai? Mv buangh zuqc sic nyei mienh nor, mbuo mv haih sinx taux naaiv oc. Matv^taai Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Baulo ninh gorngv taux gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo maaih Yesu Giduc, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih hnamv nyei gorn-ndoqv weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei hnamv nyei gorn-ndoqv. Naaiv mbuo buatc taux yiem E^fe^so Sou 2 zaang 12 gorngv, oix zuqc jangx jienv wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc juangc jiu tong. Ih zanc yiem naaiv baamh gen maiv maaih lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuo jangx jienv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc. Maaih lamh hnamv naaiv mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo maengc, meih diev duqv meih maaih lamh hnamv nyei dorngx. Weic mbuo zien-zien maaih lamh hnamv dorngx naaic, kungx yiem Yesu daaih hnangv. Kungx yiem Yesu, yiem Yesu nyei waac Ging-Sou. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic baac mbuo doqc Ging-Sou maah. Mbuo jaa doqc Ging-Sou, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo buatc jaa buatc taux ninh nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo jaa bungx hnyouv ninh, mbuo jaa buatc mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh zoux nyei gong mv maaih haaix nyungc za'bouc aqv. Naaiv jiez gorn yie mbuo buatc taux naaiv, mbuo nyei maengc naaic mv za'bouc, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh liuc leiz ziangx ninh nyei providence, ninh nyei sovereignty, janx nyei waac gorngv oc, goux jienv gong yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Maaih hnyouv hnangv Ziouv naaic benx yietc nyungc dongh diuc hnyouv nyei cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Ziouv. Mv daaih gorngv maaih hnyouv hnamv Ziouv hnangv, mv baac zuqc maaih hnyouv hnangv Ziouv. Sienx Yesu mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei oc, nyiemc mbuoqc Yesu Giduc, gan Yesu, maaih hnyouv hnangv ninh nor. Ninh zoux nyei mbuo yaac zoux nyei. Naaiv hnangv nor maaih hnyouv hnangv Ziouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 8 zaang 6 yiemc gorngv, mv baac weic mbuo nor, kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, se Zaangc Diex, dongh zeix maanc muotc wuov dauh. Mbuo yaac weic ninh yiem, yaac kungx maaih nduqc dauh Ziouv hnangv, se Yesu Giduc. Tin-Hungh longc Yesu zeix maanc muotc, mbuo yaac bangc ninh yiem, ziangh hnangv ninh nor. Naaiv dongh diuc hnyouv naaic mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, cih cunx ndorqc naaiv gengh jienv nyei. Weic naaiv oc, yie oix bun mbuo muangx taux yiem Ging-Sou. Yiem Ging-Sou naaiv maaih dongh diuc hnyouv yiem jiu-baang nor ndongc haaix orn-lorqc. Yiem Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yiem Singx Nzung Sou 33 zaang 1 yiemc ninh gorngv oc, gorngv taux horpc fim dongh eix nyei jaax-zinh. Ninh gorngv, mangc maah! Gorx-youz horpc fim dongh eix nyei yiem se za'gengh longx orn-lorqc haic. Naaiv jiu-baang horpc fim dongh eix, fai gorngv dongh diuc hnyouv, ndongc haaix maaih orn-lorqc. Mbuo hnamv daaih, norm jiu-baang naaic gengh horpc fim dongh eix yiem Ziouv, yiem Ziouv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo mbuoqc Ziouv, weic zuqc ninh mbuo hnamv Ziouv, weic zuqc ninh mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc. Meih hnamv gaax mbuo nyei jiu-baang ndongc haaix horpc fim dongh eix, mv gunv maaih 10 dauh, 10 buonc, dongh diuc hnyouv naaic ndongc haaix oc. Naaiv se gorngv meih maaih 30 buonc oc, juangc jienv horpc fim dongh eix naaic ndongc haaix orn-lorqc. Kungx dongh diuc hnyouv yiem Tin-Hungh, bun sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih dongh diuc hnyouv. Hnangv nor nor, mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh mbuo zuqc caux Tin-Hungh maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo se haih caux mienh maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mbuo se haih laanh mbuoqc laanh. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo se haih laanh hnamv laanh. Dongh diuc hnyouv nyei cih cunx ndorqc naaic se Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Nyungc-nyungc naaic mbuo hoqc nyei, yietc zungv jiex daaih mbuo hoqc naaic Tin-Hungh oc, Diex, Dorn caux Singx Lingh zoux mbuo cih cunx ndorqc. Ndaangc Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax oc. Ndaangc Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, ninh daux gaux weic sienx Yesu nyei mienh, weic mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv yiem Yo^han Sou 17 zaang 20 yiemc mingh taux 23 yiemc. Naaiv yaac benx nyei daux gaux nyei waac oc. Yie tov Tin-Hungh bun mbuo nyei jiu-baang hnangv ninh daux gaux nor. Yie maiv daan tengx naaiv deix daux gaux. Yesu gorngv, mv daan tengx dongh yie naaiv nyei daux gaux. Yie yaac weic mienh oix zunh nyei doz sienx wuov deix yietc zungv daux gaux. Ninh gorngv dongh mv gaengh sienx nyei mv baac muangx haiz zien doz wuov deix tengx daux gaux. 21 yiemc gorngv, tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Aa Die aah! Tov bun ninh mbuo caux mbuo juangc maengc ziangh hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor. Baamh mienh ziouc sienx Die paaiv yie daaih. Die ceix bun yie nyei njang-laangc, yie ceix bun ninh mbuo mi'aqv, weic bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. Yie caux ninh mbuo juangc maengc ziangh hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor, weic oix bun ninh mbuo yietc zungv za'gengh dongh diuc hnyouv nzengc. Lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv Die paaiv yie daaih, yaac hiuv duqv Die hnamv ninh mbuo hnangv Die hnamv yie nor. Yiem Ging-Sou nzutv zunv nzengc gorngv dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei. Weic zuqc Yesu ganh daux gaux ninh gorngv, Zaangc Diex, Dorn caux Singx Lingh dongh diuc hnyouv. Yesu oix mbuo sienx ninh nyei mienh caux ninh dongh diuc hnyouv, yaac laanh caux laanh dongh diuc hnyouv. Dongh diuc hnyouv se oix zuqc yiem Tin-Hungh. Zien-zien nyei sienx Yesu nyei mienh maaih dongh diuc hnyouv yiem Ziouv. Mbuo muangx loh, maaih dongh diuc hnyouv yiem Ziouv, maaih dongh diuc hnyouv weic Ziouv, maaih dongh diuc hnyouv weic mv gaengh naaiv mbuo buatc taux, mbuo buatc taux maaih mv daan gorngv yiem Ziouv weic Ziouv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei nyungc zeiv gorngv taux mbuo gorngv cih cunx ndorqc nyei dongh diuc hnyouv, caux mbuo horpc fim dongh eix nyei jauv. Mbuo buatc Die, Dorn caux Singx Lingh hnangv nor dongh diuc hnyouv. Mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo yaac maaih dongh diuc hnyouv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, weic naaiv mbuo nyei jiu-baang oc, haaix nzunc mbuo maaih haaix nyungc nor mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Sorng Ging-Sou hnangv nor gorngv nor, mbuo hiuv duqv mbuo se haih dongh diuc hnyouv. Mbuo oix zuqc Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo ei jienv naaic zoux se haih dongh diuc hnyouv. Mv zeiz naaic nor, mbuo maiv maaih hnoi dongh diuc hnyouv. Weic zuqc maaih deix mienh mbuo longc loz-hnoi jauv, loz-hnoi lingc, loz-hnoi fingx, mv baac mbuo mangc Ging-Sou hnangv nor gauh fai mv haih dongh diuc aqv. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo corc ei jienv loz-hnoi jauv, ei jienv loz-hnoi ninh mbuo zaangc mienv nyei jauv zoux, mv maaih hnoi haih dongh diuc yiem jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang oc, ninh mv haih dongh diuc yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo buatc mienh daic oc, zoux yietc dauh mienh daic buatc zoux yietc nyungc, yietc dauh mienh daic zoux yietc nyungc, weic zuqc ninh mv haih dongh diuc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo ei jienv loz-hnoi zaangc mienv nyei jauv zoux. Ninh mv zeiz ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Corc ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mv gunv mbuo ziex dauh dongh diuc hnyouv nyei. Mienh buatc cing Ziouv oc, weic mbuo ziangh ei Ziouv nyei. Ziangh naaiv mbuo buatc taux naaiv benx mbuo daux gaux waac dongh diuc hnyouv. Baulo fiev fienx bun E^fe^so Zingh ninh gorngv, weic zuqc Zaangc Diex, Dorn caux Singx Lingh dongh diuc hnyouv. Ninh oix mbuo dongh diuc hnyouv. Mbuo weic zuqc hnangv nor mbuo zuqc juangc norm mouz deic, juangc norm gong zoux, juangc norm fiem-fingx, juangc norm hnyouv, juangc norm horpc fiem dongh eix. Naaiv mbuo buatc mbuo juangc dauh Singx Lingh zaangc, juangc norm leiz jiex, juangc yietc zungv ninh gorngv juangc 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 oc, bun mbuo gorngv mbuo zuqc dongh diuc hnyouv. Jiu-baang se Giduc nyei sin, Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, yietc zungv mbuoqc Yesu, mbuo se haih dongh diuc hnyouv. Naaiv cih cunx ndorqc hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv mbuoqc Yesu naaic, mbuo mv haih dongh diuc hnyouv. Mbuo zuqc mbuoqc Yesu oc, bun mbuo zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc bangc Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, liuz mbuo se haih dongh diuc hnyouv yiem Ziouv. Yiem Baulo mbuox da'yietv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang ninh gorngv, biux mengh taux gorngv sienx Yesu mienh naaic benx norm sin, sin naaic maaih ziex nyungc. M'daaih hnangv mbuo jiu-baang nor maaih ziex dauh, maaih 30 buonc mienh yiem mbuo jiu-baang oc. Naaiv yietc buonc mienh, yietc buonc mienh, yietc biauv mienh ninh mbuo ganh zungv maaih nyungc aqv. Cuotv liuz ninh mbuo ei Tin-Hungh ninh mbuo zungv mv haih horpc fim dongh eix, mv haih dongh diuc hnyouv aqv. Aengx zorqv zunv gapv zunv daaih oc, 30 buonc mienh naaic nor hnangv nor haih horpc fim dongh eix. Cuotv liuz mbuo mbuoqc Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo ei jienv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac oc. Mv ei Ziouv, maiv muangx Ziouv, mv sienx Ziouv, mv caux mv zeiz zien-zien nyei lorqc, mbuo mv haih dongh diuc hnyouv. Kungx ei jienv Ziouv nyei waac hnangv. Mv dungx weic hnangv gorngv nor, maaih deix mienh gorngv hnangv nor, yie oix dongh diuc hnyouv gorngv mienh zoux dorngc mbuo yaac oix dongh diuc hnyouv yienc daaih ei jienv ninh mbuo, mv zeiz oc, mbuo mv haih. Mbuo mv haih weic zuiz, mv haih baamz zuiz daaih liuz dongh diuc hnyouv. Zuiz naaic mv haih bun mbuo haih dongh diuc hnyouv weic zuqc daauh doix mienh oc, Tin-Hungh caux Aa^ndam caux Haawaa dongh diuc hnyouv muonz-muonz. Mv baac weic ninh mbuo zoux zuiz daaih bun zuiz nqaeqv jienv ninh mbuo, zuiz nqaeqv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv haih dongh diuc hnyouv. Cingx daaih Tin-Hungh laengz jienv bun Yesu daaih njoux mbuo. Yesu daic oc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx benx kuv fienx. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu oc, mbuo caux Yesu caux Tin-Hungh aengx haih dongh diuc hnyouv, haih horpc hnyouv daaih. Naaiv hnangv nor, caux Tin-Hungh horpc hnyouv mienh caux doic yaac horpc zuqc horpc hnyouv nyei. Zien oc, zien dongh diuc hnyouv naaic, oix zuqc doix-diuc Ging-Sou, oix zuqc doix-diuc Ziouv nyei hnyouv, doix-diuc Ziouv nyei hnamv, doix-diuc Ziouv nyei eix oc, se daaih haih maaih zien oc, zien dongh diuc hnyouv naaic hnangv nor. So mbuo naaic mbuo mangc gaax hnangv nor, mbuo mangc taux horpc nyei dongh diuc hnyouv cih cunx ndorqc. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo maaih nyungc dongh diuc hnyouv nyei fai? Tin-Hungh oix mbuo maaih nyungc dongh diuc hnyouv. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo jangx taux yie mbuo ganh hmuangv doic, zuiz-mienh hnangv gapv zunv yie hmuangv doic. I hmuangv zungv aqc duqv dongh diuc hnyouv, weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv i dauh benx yietc dauh, horpc zuqc dongh diuc hnyouv, dongh diuc hnamv, dongh nyungc dongh diuh jauv yangh, zungv maaih mv horpc nyei sic. Hnangv nor jiu-baang oc, gapv zunv daaih maaih ziex buonc gapv zunv. Cuotv liuz ninh mbuo mbuoqc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo, ei jienv Ziouv nyei waac, gengh aqc duqv maaih dongh diuc hnyouv. Mv baac Ziouv meih mbuox yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh weic zuqc Diex, Dorn caux Singx Lingh benx domh nyungc zeiv, hlo jiex nyei nyungc zeiv, mbuoqc horngh nyei nyungc zeiv, peix fuc nyei nyungc zeiv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc dongh diuc hnyouv. Weic naaiv Zaangc Diex, meih nyei daux gaux waac bun yie mbuo hnangv Zaangc Diex, Dorn caux Singx Lingh maaih dongh diuc hnyouv. Yie mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei mienh, yie mbuo zuqc maaih dongh diuc hnyouv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Dongh diuc hnyouv yiem Ziouv, yiem Ziouv nyei waac, yiem Ziouv nyei Ging-Sou, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv zaah mangc gaax yie mbuo maaih haaix nyungc yie mbuo hnamv taux yie mbuo nza'hmien buonc, zoux bun yie mbuo mv haih dongh diuc hnyouv. Maaih haaix nyungc zaeqv jienv, maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv bun yie mbuo mv dongh diuc hnyouv. Tov Ziouv bun yie haih zieqv duqv, tov Ziouv bun yie haih guangc. Zaangc Diex, weic Ziouv nyei waac gengh mengh gorx njaaux taux yie mbuo. Zeiz nyei baamh mienh ninh mbuo buatc duqv cing nyei yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, weic zuqc yie mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih hnamv, maaih dongh diuc hnyouv yiem Ziouv, Zaangc Diex. Weic zuqc lungh ndiev mienh buangv nzengc mv dongh diuc hnyouv, yietc fingx nzorng yietc fingx, yietc nyungc mienh nzorng yietc nyungc mienh, yietc norm deic-bung nzorng yietc deic-bung. Mv baac kungx Ziouv nyei hnamv, kungx Yesu Giduc nyei waac haih bun yie mbuo dongh diuc hnyouv. Weic zuqc yie mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Loh nyei maengc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Se gorngv yie mbuo maaih loz-maengc nyei mienh, yie mbuo mv haih maaih dongh diuc hnyouv, weic zuqc baamh mienh nyei hnyouv naaic kungx hnamv taux ganh nza'hmien buonc. Ganh nyei nza'hmien buonc maiv haih bun mienh dongh diuc hnyouv. Weic naaiv yie mbuo jangx taux ziex nyungc, yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc, ninh mbuo maiv haih dongh diuc hnyouv weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, bun ninh mbuo buatc taux kuv fienx. Kuv fienx se bun yie mbuo haih dongh diuc hnyouv hnangv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, dongh zipv kuv fienx nyei mienh yiem mbuo jiu-baang, bun yie mbuo gengh ei jienv kuv fienx, dongh diuc hnyouv yiem Ziouv nza'hmien, zoux nyei, ziangh nyei. Mv gunv gorngv yie mbuo mingh nyei dorngx, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo haih biux mengh gorngv yie mbuo gengh duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Diuh nzung se bun mbuo biux mengh taux gorngv oc, mbuo haih dongh diuc hnyouv se da'yietv yiem Ziouv Yesu, mbuo duqv zipv Yesu yiem mbuo maengc. Naaiv se maiv maaih Yesu caux maaih Yesu nyei maengc se hnangv nor. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh kaux, kungx maaih you nzauh camv weic zuiz bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zingh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei, Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngc dorngc Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh. Gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zingh, sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maiv haih duqv njoux. Kungx Yesu nyei nziaamv haih zaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fingx zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh. Gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zingh, sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh, Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic, zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.